Umntu onguYesu xa elapha kulo mama ubambe yena ngoku. Haleluya. Umntu onguYesu xa elapha kulo tata uyena mama ubambe yena ngoku. Haleluya. Umntu onguYesu xa elapha kulo mama laa mzala ubambe yena ngoku. Haleluya. Amqinise, uyavakala. Amqinise. Uyavuka amaqinisileyo. Uyawuva. Uyavuka kukho lobambileyo. Amen. Haleluya. Amen. Uyavuka lobambile esandleni. Iyavakala ubambile. Qinise, qinise. Iyavakala ubambile. Iyavakala. Ngumntu ubambile. Haleluya. Masithi ke ngoku banjwe ngumntu onamandla ukwegqitha wena. Banjwe ngumntu omkhulu ukwegqitha lo ongaphandle. Haleluya. Masithi ke ngoku ubanjwe ngumntu ongaxakwayo. Haleluya. Masithi ubanjwe ngumntu ongakulibaliyo. Haleluya. Masithi ubanjwe ngumntu ozoba nawe oko wonke umzuzu, yonke i-hour, yonke isecond. Kanti amen. Umntu onjalo ubambileyo namhlanje. Haleluya. Kanti wavela amehlo akho. Haleluya. Ucinge ngaloo nto ubambileyo ogama lakhe linguYesu. Haleluya. Ngoba xa ngabe kufika ezulwini akutshatiswa, akukho meza, akukho mntana, akwendiswa, akukho mntu owazi omnye umntu. Haleluya. Abalambi, abanxanwa, abadinwa, abozini. Namhlanje phambi koYesu ndicela igxodela zayo khumqinise mazamntu kufuneka athi xa ugqiba uthandaza usiyekile isandla sakhe eve so akandiqinisanga lo mzalwane. Amen. Ngoba ithe iBhayibhile ulizwi abe yabanyama. Amen. Elizwi belishumayele ngoba libe inyama apha kuwe. Haleluya. Liqinize nyanyani. Ithi lithembekile ilizwi, lithe nkqi. Haleluya. Elalizwi ndilishumayele kuwe namhlanje malikubambe into iqinisenza lona ngoku. Amen. Ngoku ndicela umthandazele secala kwakho, nawe uzithandazele into yoba ukusuka namhlanje uhamba lo mntu onguYesu. Uze bayibodyguard yakho, uze basecurity sakho, uze bangupresident wakho, uze ngunogada, uze nguThixo wakho, uze bayiprovider yakho, uze ngumntu azomthuma eshophu. UThixo uzoba ngumntu aza kunceda, uzoba ngumntu aza kuphilisa xa ugula, uzoba ngumntu aza kuphendule xa uxakiwe. Ubani? Thixo wakho. Kambambe ngesandla uthandaze. Thandaza right now in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Umntu onguThixo phambi kwempilo zethu, ngumntu onguThixo phezu kwempilo zethu, ngumntu onguThixo ebomini bethu, ngumntu onguThixo ebantwaneni bethu, ngumntu onguThixo kwinzalo yethu, ngumntu onguThixo kwiifemeli zethu, ngumntu onguThixo right now ngegama likaYesu. Sibambane naye ngegama likaYesu, sibambane naye ngegama likaYesu, sibambe yena ngoku ngegama likaYesu, sibambane naye ngegama likaYesu, sibambane naye. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.